Чэ, саҕалаатыбыт. Бүгүн былаана биһиги доҕотторбутун кытта үдэ үчүгэй миэстэҕэ кэлэ сылдьыбыт. Онтон эһиги көрө сылдьаргыт буолуо дии саныыбыт биһиги биэриилэрбитин. Ол курдук оттон мин бэйэм Аркадий Михайлович Алексеев дойдутугар, ону осонон кини кытта булка-алка, балыкка эҥин сылдьыахпын баҕарбытым олох ыраатта. Бу театрга сылдьан үлэлиир кэмнэрбэр билсиһэн бараммын, ону таһынан эссе биирдэ гастролга иһин баран кэлбиттээхпит иһин буолбат Аркадий Михайлович. Оннук. Дьэрэ, бүгүҥҥү кэпсэтиибитин истин сыһыан, доҕордоһуу сыһыан, дойдуга таптал иҥин диэн ыйытыыларга хата эрэ күндү көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр хоруйбутун биэрэн көрүөххэйин. Дьэ оннуттан бастакы ыйытыым буолар бу дойдуга кэлэн олорор киһи буоларын быһыытынан биһиги ыалдьыттар буоллахпыт дии. Дьэ истин сыһыан диэн тугуй? Ити барыта эн боппуруостарын дьиҥинэн иһиттэххэ борустуой судургу баайы курдуктар. Оннук. Сорохтор баар оннук да өйдүүллэрэ буолуо. Ол гынан баран олоххо табыллыы диэн бэйэттэн бэйэҕиттэн улаханнык тутулуктаах эбит дии санаатым. Тоҕо диэтэххэ, хас биирдии киһи хайдах үчүгэйдик олоруоҕай диэн баҕалаах баҕата ол буоллаҕа. Олорун иитэн биирдэ кэлбит кэччик кэмҥэ киһи үчүгэйдик олоро сатыахтаан туһунан өйдөбүл дириҥник биһи дьоммутугар өйдөрүө киириэн наада. Холобура бу бүгүҥҥү киэһэ сарсын манна хатыламмат атын күн тиийэн кэлэр. Ол буолан баран бу биһи сахалар Россия ити Быйыл 193 национальность олорор диэн биллэрэллэр бу күннэргэ. Ону мин элбэх тиһэн ырытым. Оннук эбит. Онон буоллаҕына бу Саха сирэ диэн тэһири дойдуну капиталистическай дойдуларга ырыттым, көрдүм, иһиттим Франциянан, Американы, Япониянан буолан баран Саха сирин курдук киэҥ эйгэлээх Уонна үчүгэй аҕалаах ири дьоллоох киһи буоламмын, сахалар дьоллоох да дьон эбиппит диэн тыллаах өстөөх олоробун. Бу үөркээн үчүгэй айылҕа. Онно буоллаҕына холобура бу Америка да ити Япониятыгар араас. Барыта маннык мээнэ көҥүл сылдьыбаккын. Барыта бобуулаах, мастара турата бар нүөмэрдээн, биһиэхэ оһуох. Уоннаттан Саха сирэ диэн дэлэҕэ да эппэттэр, биэс Франция киирэ территория олоробут дииллэр. Онон буоллаҕына биһиэхэ холобура 3 миллион 227 тыһыынча квадратный километрга олорор омуктар буоллахпыт. Оннук. Нэһилиэнньэбит ахсаана буолла баары оо дьэ быйыл 1 миллион буоллубут дии кэпсиибит аҕай. Дьэ бу үлүгэрдээх үчүгэй дойду төрөөмөн бэйэ бүтэ санаабытыгар эриллиэн наада. Хайдахтаах курдук үчүгэйгэ олорорбутут. Көҥүл тыыныы, ыраас уулаахпыт, ыраас салгыннаахпыт, тайҕабыт диэн тыһыынчанан километрдарга баар, киһи олорбот сирдэрдээхпит, киһи аҕыйахта өттөмү билигин да сирдэрбит бааллар. Онон дьэ сахалар хайда эрэ дойдубутугар улахан патриотическай диэн омук тылынан саҥардахха киэн туттуутун үөскэни күүрүөн наада. Ол күүрүүтэ диэн буолар, биһиги бу бэйэбит Сахабыт сирин харыстаан, онно олорор дьоммутун бу 470 тыһыынча диэн 91 сыллаах статистика көрдөрүнэн кэпсиибин. 470 тыһыынча киһи баар эбиппит. Төрүт олохтоохтор дьонтон 25-э эбээннэр эбэҥкилэр диэн буолар, аҕыс тыһыынчата ол долгааннар, юкагирдар игин диэн буолар, аҕа суруйаттарга бааллар, хотугуларбыт дииллэр. Центральнай киин оройуоннарбыт бүлүүлэрбит диэн буолар. Ол гынан баран саха тыына барыта биир. Биһи бары айылҕа оҕолоробут. Холобура мин бу аҕа лаппа тахсыбыт киһи олорон син санаам хоту олорон кэллэҕим дии. Онно буоллаҕына чэ үөрэх диэн үчүгэй, Оттон оскуола ыһыллара үчүгэй. Москва үөрэммитим эмиэ Москва үчүгэй курдук студенческай ыһыллар диэн эмиэ дьоллоох киһи буоламмыт столицабытыгар оттон Москва диэн киэн туттар сирбит буоллаҕа. Эмиэ да чемпиоммун эҥин буолан баран сайылыкка үөскээбит дойдубар сылларбыттан ордук үчүгэй көҥүл олоҕу көрө иликпин дии санаатым. Наһаа үчүгэй этэ. Дьэ, кыра уулаахпыт, буоргун буо таҥас-сап диэн аҕыйах биир эмэ туруусу кыыттаахпыт, биир эмэ маайка атах таҥаһын таах эрбэхпит тахха сылдьар да эбит, илдьи тэпсэн кэбиһэбит. Ол гынан баран дьэ көҥүл олох этэ. Бултаан-алтаан, моҕотойдоон, күтэрдээн, онон буоллаҕына бу ийэлээх аҕам үөрэх дьон булчут дьон этилэр. Профессионал да буолбатахтарын иһин бары бэргэн ытааччылар иһин буолан, от охсубут, ходуһаттан арахпаппыт, тирбэҕэһит диэн буолар дьону ынахтаах буолабыт биир-икки онтубатыгар ол манна ходуһаны биэрбэттэр, Сэбиэскэй Союз саҕана көҥүллэммэт, эн чэ быһа уот дьиэбит онно ханнара маар бастарын дулҕалаах туохтарын онно оттуур этибит. Дьол үрдэ үчү оскуола эбит. Инньэ гынаммын кыһалҕа киһиэхэ баара наада үчүгэйбит дии санаатым. Кыһалҕа хайан да наар наһаа тотолох хаан да кини өйүн симпэт. Киһини үлэлэтэр. Кыһалҕа олохтох киһи кыһалҕаны өйдөөн онтон мүччү театр буоллаҕа дии. Дьонно бэйэн эмиэ сатабылын наада, бултуур-алтыт буоллахха кус хаһан төрүүрүн, куобах ханна үөскүүрүн барыта билиэх тустаах. Ол дьаҥын аны айылҕа маһын туох мастаан, туох кумаардаахтан иһин барытын билээн. Бүгүн бу кумаар бөҕө. Да, кыһын буоллун, сайын буоллун барыта туспа үөрэр-көтөр айылҕа. Дьону өйдүүргэ үөрэнэн аламмын, айылҕаны боруоста мин билигин ханна да курорка сынньамматах киһибин, мин сынньанар сирим диэн бу төрөөбүт дойдум Саха сирэ. Ханна да барбаппын, Москвалаабатаҕым ыраатта. Американы, Францияны, Германияны, Японияны барытын көрдүм. Саха сиригэр ханан да тиийбэт кыараҕас дойдулар. Киһитэ элбээбэт. Онон биһиги бу этиилээхпин. Биһиги гамма хаһан да бу сэрии буоллун буолбатын хаһан да иһин буолара буолуо, икки атах батан олорбото буолуо, туох барыта кыраттан саҕалан дииллэр буолан баран, Буйугардаах кэрэ айылҕалаах дойдуга биһиги ыаммыт кэлиэхтээх, балык эмиэ үөскүүрүн курдук. Онон дьэ хаһан эрэ ол хаһан кэлэрин туох билиэ баарай? Онон сахалар бу кэлин биһиги дойдубут киэн туттууну үөскэтиинэн дойдубутун күүһүрэр буолуо диэн санаалаахпын. Тоҕо диэтэххэ, маннык бүтүн айылҕалаах, айгыраабатах айылҕалаах, мастаах, ыраас уулаах, ыраас салгыннаах сир аан дойдуга суох. Дьэ, кырдьык. Олох суоҕа эбит. Бүгүн Аркадий Михайлович дьэ бу олох сэһэнин кэпсэтэ олорор эбиппит, эпти. Дьик баян дойдугар кэлэммит биһиги ыалдьыт буоламмыт. Ото ханнык баар киһи ырыалланарын курдук ким доҕордоох ол дьоллоох дииллэр. Доҕор диэн баар, атас диэн баар, табаарыс диэн баар. Онон бэйэн олох туспа көрүүлэрдээххин, ону доҕотторун туһунан кэпсээр. Ити миэттэн бачча өйдөөн истэххин боростуой баҕайытыкытын оскуолаҕа доҕордооххун ииннээххин буоллаҕа дии. Ол гынан баран, мааны эппитим олоххо табыллыы диэн баар. Ким эрэ хайда эрэ сатаммат уонна буоллаҕына, дьэ бу төрөппүттэр кытаатын, уопсайынан, мин саныахпар биһи бастакы учууталларбыт төрөппүттэрбит эбит. Оскуола ыһылларыттан учууталларын үөрэтэллэр, предмет алгебра, физика диэн хантан билиэххиний. Оннук Ону буоллаҕа. ийэ кэпсииллэр. Үөрэтэн Ол босхо. гынан баран төрөппүт суолтата улаатан эрэр оҕоҕо сүрүн күүс буолар. Кинилэр ирдэбиллэрин толору уонна бу кэпсээн оннук олоххо дьулуһун үөскэтиини хас биирдии төрөппүт оҕотугар биэриэн наада. Оччоҕуна үчүгэй киһи тахсара саарбаа суох. Дьиҥинэн, куһаҕан киһи диэн суох. Киһини үчүгэйдик иитэн, биһиги уопсастыба күүстээх, бу тойотторбут игин норуот туһугар кыһанабыт игин диэннэр Ил Дархаммыт депутаттары 70 депутаты таллыбар инньэ дииллэр. Дьэ ол гынан баран ону Норуот, саха дьоно бэйэлэрэ сэрэйиэх уонна билиэх тустаахтар бу бэйэтин көмүскэһэллэр диэн. Онно араас конституциялаахпыт, сокуоннардаахпыт. Бу онон кыра омуктар буоларбыт быһыытынан бэйэ-бэйэбитин харыстаһыы уонна дьоҥҥо хахха буолан, күүс-көмө буолар айылҕа бэссибитинэн бэйэбит санаабытынан дьоммутун өрө тута сатыахтаахпыт. Онно кэм кэлэн хаалла. Доҕордоһуу диэн тыл буоллар буоллаҕына, ол доҕор диэн маһаныахпар ол аҕыйах буолуон сөп. Атас диэн билэр киһи диэн элбэх араас сиргэ сылдьыбыт киһи Саха сирин Атастарын элбэхтэр. сахалар олох иһиллэригэр айар үлэһит буолан барыта ыһырыттым. Биир да иһири көтүппэппин, өссө ыйан-кэрдэн да биэриэхтин сөп, ханна тиий буоллун, Анаабыр буоллун, Өлүнүөк буоллун, барыта сылдьыталаабытым. Онно буоллаҕына дьэ бу доҕотторбунан оскуола ыһылларыгар доҕотторбуттан эттэххэ оттон бииргэ үөскээбит киһим иитиэк кыһыл балыс буоламмын сүрдээх үчүгэй айымньылардаах Валерий Ноев диэн аатырбыт Амматтан кэлбит ыалдьан Маттаҕа уҥуох сөтөлө буолан эмсэҕэлээбит оҕо инбэлиит оҕо кэлэн онно ийэтэ аҕалан эмтэтэн баран Майаҕа төрдүс кылааска киирбитэ мин алтыс кылааска үөрэнэр этим. Оҕо дэттэн тэтайахтаах оҕото. Төһүрдээх талааннаах киһи. Онтон буоллаҕына спортивнай эйгэ ылан көрдөхпүнэ, Табаҕаттан киирбит сахаттан бастакы спорт маастара штанганы көтүө киниттэн ким да маастар буола эбит. Михаил Скрябин диэн бииргэ үөрэммит. Олох бииргэ сылдьыбыт, бииргэ дьарыктаммыт киһибит. Кини биһиги олусчу дьарыктанар этибит. Онтон олоххо олох саамай чугас доҕорбунан Лоомтуга оло бииргэ үөскэ хынньахпытыттан бииргэ улааппыт, олох саастыбыт улуу киһибит сахалартан чулуу наука киһитэ Владимир Петрович Ларионов буолар. Дьэ ол хара өлүөр дылы бүтэһик төрөөбүт күнүгэр илиннэ төрөөбүт күнүгэр сылдьыбыт киһи бу мин олоробун. Дьэ ол онно киһи олоҕо диэн уустуктардаах, элбэҕи кэпсиэххэ сөп, хатанардаах уонна табыллардаах, табыллыбаттаах, эрдэлэн хаалаахтаабыта. Уонна буоллаҕына оттон ол фундаментальнай наука Саха сиригэр киниттэн ордук улуу киһи үөскүү илик. Дьэ оннук уоннаттан биллэн турар олоххо табыллыы диэн кэргэн дьыалата диэн баар буоллаҕа дии. Мин буоллаҕына бу оскуолаҕа диэн биир да киһи кытта билсибэтэх бары хайда эрэ журналистар ыйыталлар да бу кыргыттара ытыылларын им буолуо диэн ким билэрдэр оннук үлүгэр миин эккирэппит кыыһы көрбөтөм. Кыыс элбэх буолла ханна да буоларын курдук. Майа үөрэнээччи кыыс буолбар, ким билэр биирдэ кыа таарбатаам даҕаны, эти сыллаһыам баара дуу, куустуһам баара дуу, суох. Онтон хата дьылҕам, дьылҕам хайда эрэ көрүүлэнэн, маннайгы тапталбын Үөһэ Бүлүү кыыһын көрөммүн сөбүлээн, үс сыл суруйсан баран бу студенныы сылдьаммыт улахан тапталынан холбоспуппут. Ону таба таайаммын, ол эр киһиэхэ дьахтар оруола диэн сүрдээх улахан. Оннук. Онон буоллаҕына, бэйэбэр хайда эрэ кини оннук искусственный сыһыана суох английскай тыл учуутала. Уонна төрүттэригэр баар еврей төрүттээхтэр полицейнайтан эһэлээх, то кинини ол быраҕан баран, кини аҕатын быраҕан баран бараан кыыһы билилэр. Гольдмандар диэн. Олор төрдүс оҕолорун кэргэн ыламмын 59 сыл олордубут. Дьэ ол үчүгэй доҕордоох табылламмын, оннук кэргэннээх буоламмын, бу холобура, бу, бу да кэлиим, айар үлэнэн да дьарыктан кини айар үлэ улахан сыһыана суох буолан баран, Учуутал буолан. өйү-саныыны үллэстиигэ, холобура, этэр элбэх этэ. Учуутал киһи быһыытынан. Муоһалыары гынар, хайдар энаар, ону то мин эмиэ атын көрүүлэрдээх киһи буоламмын, эппиппин барытын толорон иһэр этим. Уонна хайда эрэ дьулуурдаах оҕус киһибин барыам диэтин да барабын. Только мин кини ирдэбилин эмиэ толоруохпун наада буолла. Аскын-үөлгүн хааччый, оҕолоргун көр, барытын хаһаанан бараҥҥын дэ ол ыйынан баран алар киһи буоллаҕым дии холобура киинэ холобун иҥ гынабын. Ону табылынным диэммин дьылҕабар үчүгэй мааны кэргэннээх буоламмын дьэ билин ахтарым сүрдээх күүһүрэн иһэр. Үчүгэйдик олорбут эбиппин дии санаалаахпын. Дьэ ол мин судургу оҕус хайгылаах киһибин. Туох эрэ итэҕэстээн буоллар оннукка табыллыбатым диэн этиэм этэ. Туох баарынан кэпсии олоробун. Онон буоллаҕына бу дьонум-сэргэм буоллаҕына дьэ бу сахаларым барахсаттар бэйэ-бэйэбитин кытта эйэлээхтик олорбут буоллар уонна киһи олоҕо биир эрэ кыччыкка кэлэр ону Дьэ, киһиэхэ 100 сыл бэриллэр буоллаа дии, биир үйэ диэн. Биир үйэ. Дьону ити ол оннук уһуннук олорор суорун омоллоон холобура тоҕуон саҥар сааһар өлбүтэ. Улахан холобур буолар, билигин саха үйэтэ уһаата уонна була Россия бу Путин информациятын иһиттэххэ Россия дьонун сэргэ орто хаастары иһиттэн үскэриэлли тиийдэ диэн буолла. 30 сылга 78 тиэппит киһи диэн былаан турарар эбит. Чэ ол мээнэ буолбатаа буолуо диэһинэбин сахалар үйэлэрэ диэн уһаата, онон буоллаҕына ол кыахтаах дьоннор билигин элбэхтэр, сүүстэрин саастарын туолаллар, сир-сир аайы араас дьон баар буоллахтара дии. Ол гынан баран суох. Билигин бэйэ бодотун тардынан, бэйэ санаатын көтөҕүнэн, бэйэҥ бэйэн эмтэниэххин сөбө, санаа күүһүнэн олоруоххун эмиэ сөп эбит диэн аатым. Ол холобура, эн таптал да быыһаабат сүрэххин холобура ыгырыйдаҕына, эҥиннээтэҕинэ, чэ доҕоруҥ буоларын быһыытынан этиэн сөп буолан баран, эн кэргэҥҥэр да, табаарыскар да бэйэн доруобуйаҕынан көрүнэҥҥин көмөлөһүөх тустааххын. Ол аата мин дьылҕабар соччо бэринэмээри гынабын. Дьылҕа үйэттэн көрө дииллэр буолан баран, дьылҕаны бэйэҥ ороххо сөп эбит дии санаатым. Дьэ холобура бу эн быдан эдэр киһи буоллаҕын дии. Дьэ бу кэпсэтэ олордохпут үчүгэй. Бу эйигин кытары кэлэммин дьэ бу Сахам сиригэр Хаатылыма диэһиргэ кэлэн олоробут. Үрдээн сэргиир сирим, олохсуйбатаҕым. Кыдьык Айылҕа сокуоннарын дьэ манна элбэхтик көрбүт. Бу тула араас күөл, араас айылҕа барыта баар. Дьэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүгүн биһи Аркадий Михайловиһы кытта айар бөлөхпүтүн кытта үлэлээтибит, хамнаатыбыт. Даачаҕа үлэ бара турар. Биһи маны дьаарбайа сылдьар дьон буолбатахпыт. Үлэлии сылдьабыт. Ол курдук Аркадий Михайлович эйигин кытта төлөпүөнүн аркасеттахпына дьэ бу дойдубар Олоонтукаҕа бардым, дьэ бу Горнайдаан иһэбин, гастролга Кэбээйигэ бардым диэн олох Биллэн турар, олох оһордоххо ол айанньыт буолаҥҥын, бу бачча ааскар киһиэхэ диэри айанныы сылдьаҕын. Ону билигин бу Дьолуо Дьокуускай куорат олохтооҕо бу дойдугар таххаҥҥын, Мэҥэ Хаҥаласка кэлэн олороҕун. Дьэ, бу дойду туһунан кэпсээ эрэ, күндү көрөөччүлэрбитигэр. Хаатылыма туһунан. Хаатыма диэн мин бу олорбут сирим буолбатах, мин Лоомтугабыт. Оннук, билэбит, бии бара билэбит. Мантан 18 биэрэстилээхиринэн бардаххына. Туокка бу ийэлээҕим булчут буоланнар, дьэ манна бултаабыт-алтаабыт сирим. Бөһүөлэк өйдөөх кыра, билигин сэттэ киһи кыстыыр, сайын элбииллэр. Айылҕата үчүгэй эбит уонна бэс чагдата толору салгына быдан атын, сөп буолла. Бу түгэннэ бу үчүгэй күөл булда да диэн маны да манна холобура киһи кустар да уста сырыттахтарына Бүгүн эмиэ көрдүбүт. Бүгүн көрдүбүт. Киһи санаата көтөҕүллэн кэлэр. Онон буоллаҕына бу дойдуга мин дьон эһэргэни үчүгэйдик билбэппин, хоммото көрбөтөх сирим. Дьэ ол уҥуор манан ол харыйа тумуһа диэһир баар. Онно 10 саастаахпар ол эһэбин кытта кэлэн тэлиэгэлээх оҕуһунан кэлэммит балыктыы кэлэр быһыылаатым. Төһөнү балыктаабыппын өйдөөбөппүн. Ону буоллаҕына уончалаах уолу дьэ манна аҕалан миэнэ оҕуһунан кээппит өйдүүбүн. Ээ. Ону буоллаҕына мин ыллыы-туойа сылдьар саҥалаан кэлэ оҕо этим үһү курутун. Ону буоллаҕына ол тэн иккиэбит оҕуһунан кэллэхпит дии. Нохоо мээнэ чолоҥноомор саҥан улахан саҥарыма улуу дойдуга кэллин диэбитим бу билиҥҥэ баар. Аҕам аҕата Мэхэй Семенович Алексеев диэн киһи бар. Кытаанах оҕонньор этэ. Инньэ хам ытам истэр көрбүтүм маннык айылҕам оттотунан аһаҕас сэлэ көстөр. Онон оҕонон кирбиппин күөлгэ киирэн кэллибит. Дьэ хайда балыктаабыппын билбэппин, өйдөөбөппүн, онно инньэ диэн турар миигин. Ол уончалаах уолбуттан ол аата билигин 77 сыл аннараа түһэр. Аа манна көрдөм дии. Сөҕүй оҕону сөҕөн. Үчүгэй баай курдук дьэ ханан сылдьаахтаабыппыт эбитэ балык төһөнү балыктаабыппын олох өйдөөбөппүн. Онтон дьэ онтон ылата бу ийэм аҕам булчут диэн буоланнар бу эҥэринэн манан хаха диэн баар, хаха бэрэтэ диэн баар, бу манан дьолуо диэн дьоҕудай диэн сирдэр бааллар. Саамай мээн хаалыскыт биир көтөрдөөх үүрэрдээх бултаа-алтаа дойду бу мээн хаалыс манан бүтэр. Дальше Алдан диэки барар буолла. Бу дойду мээнэ дойду буолбатах, онон холобура ытык сир буолла. Кэрэ дии олох, ытык Төһөлөөх ол наһаа даҕаны элбэх кыдыйбатарбыт манна илимнээх хайаан да соболоох баай дойду. Ону ол ол уҥуоргутугар кэлэммит дьиэҕэ хоммоккубут балааккалаан мас төрдүөр маһы кууһан баран аҕабынаан утуйаҥал бараҥканы бэринэн баран маннык үчүгэй кус боҕун ылбытым харбаан киирэр бу бырыы дойду бу дириҥ бырыы Түгэҕэ биллибэт көрдөххүнэ сейчас курдук буолан дириҥ. Дириҥэ Бас тургуйбат дойдута. Балыкта ону муҥхаҕа мээнэ биэрбэт мантан сүгүн аһаппат дойду. Дьэ ол сөп. Дьэ ордук ону буоллаҕына бу олус хайда эрэ наар сөбүлүү көрөбүн. Алгында да үчүгэйбэт манна уу ырааһа диэн баар. Сир анныттан хастаххына эмиэ уу баар, холуодьас уута баар, онно кир саха сиригэр аҕыйах буолуо. Манна буолла сир анныттан скважина баар бу күөкүтүтэр ол диэки турар. Бу дойду ыраас ууну иһэр дьоннор. Уонна буоллаҕына саамай кейдиктиргиэрэ диэн баар, автономнай отоплениелаахтар. Ким эрэ токуйдаан манна Лоомтуга киитэ диэбиттэрэ. Манна оһох оттооччу биир эрэ киһи баар дииллэр. Дьэ онон эмиэ бэйэм мантыганы иһин дьээбэ оҕус дойду. Бу дэриэбинэ дьиҥинэн Лоомтуганы таһаастыы буолуохтаах икки-үсчэ кыһыланнара түөр олохсуйбут дьоннор да дэриэбинэлэрэ бу. Дьэ билигин манна маҕаһыын диэн диэни көрбөккүн, суол баар, онон аллара Бэстээхтэн аһаан сиэн олороллор. Но зато сүөһү баар. Тыа дьоно манна. Ону ынахтарын сылгыларын диэн манна ткынньан олороллор. Ону үүт асыгын диэн ити ымсыырабын. Ону мин эмиэ оҕо эрдэхпиттэн үүтү суората аһаан кэлбит киһи буоллаҕым дии. Саха аһан. Үчүгэй баа суораттаахтар игин ону кыра оҕус сайылык туттубут киһи диэммин санаалаахпын. Уонна спортсмен киһи буоларым быһыытынан хайдары бу этим-хыыным убаан хаалла. Иһин кыратык ону-маны маска уһанабын. Күн аайы миэхэ хамсаныы наада. Ол иһин уонна кэллим. Ону дьиэбин эрэ туттарбын оттон уонна бэйэм эмоциональнай киһибин. Үөрэрим да түргэн, хомойорум да түргэн. Ол сороҕор миэхэ күүһү-уоҕу биэрэр. Ол иһин дьэ, онон холобура бу дойдубар кэллим диэн бу бу үөрүү бөҕөбүн. Эйитин кытары ити кыратык онно-маны хаттан устурустаатыбыт, хайаатыбыт. Олбохпун оҥосто сатыыбын. Ону ити үөрэммин, саҕаланна диэммин, хаптаһыным маһым отун кэлэн турар тутааччыларым кэллэхтэринэ, хайда эмэ күлүктээх дьиэлэннэрбин диэн санаан олороммун, дьон да көрүөхпүт, тиллиэх, мин тиллиэх тустаахпын. Дьэ, бэйэ онно олох хайаан да кэлиэхпит, эмиэ маннык курдук. Хайаан да тиллиэҕим дьэ көрөөрү. Тутуллуон эрэ наада. Олох атын киһи буолуо. Бэйэ хайаан да күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, олох хайаан да манна. Мантан да күһүн отоно диэн иҥинэ дии. Аркадий Алексеев дачата тутулуна манна кэлэммит эмиэ кэпсэтэр буолуохпут. Бырааһынньык буолла, эдэрдэр кытта сылдьар диэн. Үөрэнээччилэрин үрдэ элбэхтэр. Батта, иннигэнэн былааны манна үөрэнээччилэрин кытта иҥэн таххам маннык. Тиэм олеан ырыаккын айар үлэ сыһыаннаах киин онон кэпсэтии элбэх буолла. Оннук буолла дии. Ордук уонна бүгүн бу этиэххэ наада киһи олоҕо диэн күннэтэ үөрэх эбит. Билигин мин эдэртэн үөрэнэн олоробун холобур эһигиттэн көрөбүн-истэбин, тылгыт-өскүт да атын, туттарга-хаптаргыт да атын, бу үлүгэр тиэхиньикэ, тиэхиникэни да баһылаатыгыт. Мин тиэхиникэҕэ мөлтөх оҕус киһибин. Улаханнык ол билбэтим-кэлбэтим элбэх буолан барантан, ол оннугар музыкаҕа киирдэхпинэ тиллэн кэлэр буоллаҕым дии. Онон бэйэбэр хайдар ол холобур икки уолум миэннэрэ автомобилистар, инженердэр. Мин оннук буолбаппын, техника улахан сыһыана суох киһибин. Дьэ ол гынан баран, айылҕаҕа тиийдэхпинэ мин оҕолорбунааҕар үчүгэйдик билэр буоллум. Саха эригэр ханнык кыыл баарын, ханнык көтөр баарын, ханнык балык баарын көрдүм да билэбин. Вот, араас балык баар да. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, ол курдук бүгүн биһи Аркадий Михайловичтан наһаа үчүгэйдик сэһэргэстибит. Оттон маннык кэпсэтиилэрбит элбэх буоллуннар. Этэргэ биһиги аҕам хаастаах убайдарбытын, учууталларбытын, уһуйааччыларбытын, төрөппүттэрбитин кытта аһаҕастык кэпсэтиэхэйинэ. Киһи кэпсэтэн биссэр, киһи кэпсэтэн токкуйдуур. Нуучалар этэллэр дии, мышление без речи не бывает, речь без мышления не бывает. Ненан бүгүҥҥү бу үрдэ үчүгэй бэс ыйын сайыҥҥы киэһэтин эйигин кытта олорон эрэ эргэспиппитигэр барҕа махтанабыт. Бүгүн биһи айар бөлөх аатыттан. Онон ыҥырдын эрэ биһиги эмиэ хата эрэ биримэбитин игин бурутун эрдэттэн былааннааммыт, эн былаанныргын наһаа сөбүлүүгүн хайаан да маннык эмиэ сылдьыахпыт. Оны эн сэһэннэргин, олоҕун сэһэнин истиэхпит. Мин буоллаҕына дьэ бэлэмҥэ сылдьабын, ол саамай ону үөрэрим диэн эһим ассынаатынан кэллим, эһиҥ ырыгытынан кэллим. Ыраах манна суолун техникаҥ наада буоллаҕа, билигин массыынаны ыыппаппын. Уонна саамай главное бу санаабытын үллэстэбит. Оннук. Киһи хайдары киһи тугу эрэ этиэн баҕарардаах буолуо. Оттон мин итэҕэһэ уоххи буолбатах буоллаҕым. Ханна эрэ итэҕэстээн буолуо. Уонна уопсайынан бу аан дойдуга итэҕэһэ уоххи хатаан олорбот эбит. Хайаан даҕаны ким эрэ оннооҕор улахан тойотторбут сыыһаллара иһиллэн турар. Онон буоллаҕына, олтон хайдах даҕаны туора сыыһа-халты баар буолуон сөп буолан баран, бэйэм санаабар, үксүгэр мин табыллыбыт эбиппин диэн. Уонна олохпор уопсайынан этэн бараммын мээнэ төннөр киһи буолбатахпын. Туох баар дьулурҕан санаалаах киһи буоламмын, былааммын барытын толордум, кыаллыах айылаан. Уонна киһи арааһынай буолла, дьиҥинэн киһи муора оһох буолан баран, ханна эрэ киһиҥнэр уонна эйиттэн ордук далааннаах дьон кыахтаах дьон эмиэ бааллар Оннук бээ буолла дии. Киһи үрдүр киһи. Дьиҥинэн ол эһиэхэ бу күүскэмэ буоллубут диэммин санаабын көтөхтүтүн үөрэн олоробун. Саастаах киһи кытаатыҥ, сахалары күөмчүлээн, сахалары харыстаан олорон бары бишибэннэн олорбут олору буоллар сүрүн ситиһибит диэн ол булуохтаах. Дьонно улахан күүһүнэн айылҕабыт буолар, дьону өйдөөн кэбиһин. Чэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһи Аркаамы хаалыгыт төһүддөөччүлүк сэһэргэстибит. Халгы маннык сэһэргэһиилэр баар буолуохтара биһиги каналбытыгар.